Je veux que vous ayez la place que vous méritez. Je vous veux heureuse, indépendante et maîtresse de votre destinée. Madame de Sévigné, vous vous égarez. Je ne crois pas, sire. Mais c'est le roi. Vous vous marierez. Tout ça sera oublié. Grignan! Vous en êtes arrivé à envisager n'importe quel mariage pour votre fille. Le nom de Grignan peut séduire, mais enfin, une maison qui prend l'eau de toutes parts. Je découvre que l'absence de votre sœur m'est insupportable. La douleur serait bien médiocre si je pouvais vous la dépeindre. Maintenant qu'il a un héritier, votre papa n'aura plus besoin de coucher avec ma fille. Aimez-moi toujours. C'est la seule chose qui m'a peut donner de la consolation. L'argent me manque de plus en plus, je me ruine. Et vous me l'avez caché. Le mariage ne vous oblige en rien. Rentrez avec moi à Paris. Je suis tout entière au service de mon mari, que j'aime. Mais c'est quelque chose que vous ne semblez pas comprendre. Grignan va faire mourir ma fille. Non. Françoise, il use d'elle, il abuse d'elle. Sortez. Vous ne savez plus l'aimer. Vous en êtes juste obsédé.